Itimat la Trinidad Benguet na ijaya ti wellness program kadagiti pamilya dagiti banwar kagidanti Araw ng Kagitingan. Report iti panagsubsubli ni Audrey Villena. Simple ngam dakkel ti kaipapanan natin nagbalin a selebrasyon ti lokal a gobyerno ti la Trinidad iti maikawalupulukot upat nga Araw ng Kagitingan. Kagidan daytoy ti Lakad Kalayaan 2026 a pinasatan dagiti nagduduma a sektor ti komunidad. Kalpasan ti programa na ipatungpal ti wreath laying kan 21 gun salute. Iti Jose Rizal Shrine iti municipal grounds. Makuna ni Leonardo may nga anak ti war veteran ang makapaladingit dagiti nagbalin a kapadasan dagiti banwar iti panawon ti gera. Ngem maragsakan isuna gapot a mabigbigbig ken mapadpadayawan aging ga ita a panawon dagiti sakripisyo ken turod dagiti banwar. Napadasan namot iti naparparigat somewhere dito Camfor Kinon tinalyan dati saka na nga nakangato yakin babati ulo na then hopingly nga patayin dali nga aldaw tat adda itihan nga mabigbig terabi ada nang ibabakin ko na inayo na pay ang nakipasat madlaang ti amana iti Bataan Death March ngem baligi ang nakalibas. Baban mo't iti pan nakipasat ti nagduduma sektor, mapalpalawa pa iti pan nakabigbig kadagiti banwar kan ti kinatured da tapno magunod ti waya-waya ti pagilian. Importante po yung ganitong klaseng mga programa. Kasi pag wala po yung ating mga kabataan, sino po yung mga susunod? And at the same time, para po may parating natin kung ano po yung kalhugan ng ganitong klaseng programa, kailangan natin talagang imbitahin yung mas marami para at least makita nila, maramdaman yung heroism, bravery, mga sakripisyo ng ating mga ninuno. Impaimat ni Colonel Oscar Balingasay Jr., Group Commander ti 14th Regional Community Defense Group, ti mensahe na babaan kini Lieutenant Colonel Jeffrey Kudjamat. Sigun ken kuana, dagiti na aramidan dagiti banwar ket saan lang a pakasaritaan no di ket maysa daytoy a napateg a pamana a kasapulan a maipasa kadagiti sumaruno a henerasyon. Their courage remind us that freedom was never been given freely. It was fought for, defended, and earned through sacrifice. At ngayon, tungkulin nating ipagpatuloy at pangalagaan ang kalayaan ito. Kabayatan na, sagod mo ti lokal a gobyerno ti la Trinidad ti libre a pukis. Masahe, manicure kan pedicure kadagiti veterano kan kadagiti pamilyada kas regalo kadakwada. Audrey Villena para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.